Абҵара 25 инаркны, 29-нӡа Пицунда апансионат «Самшитовая роща»-аҿы ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны адиабеттә еилазаара аԥшьгарала аусура иаҿуп алагер. Аԥсны есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит адиабет змоу ахәыҷқәа. Ас еиԥш иҟоу алагергьы хықәкы хадас иамоуп ичмазаҩу ахәыҷқәеи аҭаацәеи еицны реизгара, рацәажәара, аԥышәа рымадара. Ари аусмҩаԥгатә аиҿкаара азыҳәаны аспециалистцәа ааԥхьара раҳҭеит, Урыстәылантәи аспециалистцәа. IT специалист ааԥхьара лыман дааит, аендокринолог, насгьы адиабет чымазара аганахьала азиндырҩы даан дыҟоуп. Иара, нас, адиабет чымазара змоу изыҳәан иара иԥсҭазаара еиҳа армариара азыҳәан есымша еиуеиԥшым агаджетқәа цәырҵуеит. Убри аганахьала адыррақәа рацәаны измоу аблогергьы даҳзааит. Аҭаацәа алекциақәа рзыӡырҩуеит. Аҭаацәа ахәыҷқәагьы агәацԥыҳәара рымоуп, есымша иҿыцу акы аилкаара, азҵаарақәа рырҭоит, алекциақәа иаԥхьо. Дара ҳара-ҳара ҳаимадоуп, ҳаԥышәа еимаҳдоит. Уи аҭаацәа рзыҳәангьы даараӡа иԥышәа дууп, избанзар, аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәу агәаартыла ргәы иҭоу, ргәы иҵхо, рхәыҷқәа ишрыцхрааша, аспециалистцәа аныҟоу, ргәы иҵхо азҵаарақәа рырҭара азыҳәан абри аҩыза аҭагылазаашьа анроу, рхы иадырхәеит, аиаша азыҳәан, уи даара ҳгәы иаахәеит, избанзар, иумбартә залшомызт ауаа ишырҭахыз абас аиԥш зеиԥшу аимадара. Абарҭ аспециалистцәа иаҳзааз иахьа абарҭ есымша аҿыцрақәа ицәырҵуа еиҳаилдыркаауеит. Нас иҟоуп еиуеиԥшым абри адиабет чымазара змоу ауаҩы иԥсҭазаара армариара азыҳәан иҳәап, схәыҷы иахьа ашкол аҿы дыҟоуп, аха еиуеиԥшым адатчик ҳәа изышьҭоу, ахәыҷы инапы иамоуп. Аҩны уштәоу, ма уҭелала, ма усааҭала, иубар улшоит ухәыҷы шьақар ахьынӡалаҟәу, мамзар ибзианы иҟоу, мамзаргьы иҳараку, уи иахьатәи аамҭазы ахәыҷы изыҳәангьы, иара ауаҩы аҭаацәа рзыҳәангьы акырӡа имариоу усуп. Алагер ҩышықәсоуп аус ауеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны 15-ҩык ахәыҷқәеи аҭаацәеи рхы аладырхәеит. Зегьы иреиҵбу ахәыҷы илхыҵуеит шықәсыки бжаки. Уажәы лара ашьақар зларшәу амаруга лымхуп. Ачымазара лазцәырҵит 10 мза анылхыҵуаз. Ари аӡӷаб хәыҷы макьаназы илзеилымкаауазар лцәа иалоу ачымазара, 10 шықәса зхыҵуа Сариа Бжьаниаԥҳа ашьақар чымазара акәамаҵамарақәа зегьы бзианы илдыруеит. Лара 5 шықәса ҵуеит адиабет лымеижьҭеи. Сара адиабет ансаҳа ибзианы исыдыскылеит, сымшәаӡеит, аинсулин сара иасҵоит схала. Абрахь алагер ахь санаа, сара избеит ахәыҷқәа ирацәаны. Урҭгьы ашьақар рымоуп. Ҳара ҳаибадырит, еиҭарҳәон ашьақар шроуз, саргьы еиҭасҳәон. Александра Нарманиаԥҳа 12 шықәса лхыҵуеит. Аӡӷаб ашьақар чымазара лцәа ишалаз еилкаахеит ажьырныҳәа ҳазҭоу ашықәс азы. Иансаҳа азныказы сылаӷырӡ сызнымкылт, лҳәоит Александра, аха ус шакәугьы илыдылкылеит. Александра лажәақәа рыла, ас еиԥш алагерқәа лара леиԥш иҟоу ахәыҷқәа рзы ихымԥадатәиуп. Ара иҳамаз алагер аныԥхгаҩцәа ирацәаны иҳарҳәеит адиабет шныҟәгароу, шныҟәгатәу, шыҟаҵатәу, зегьы агәырқьа шыҟаҵатәу. Зны-зынла сара слыцхраауеит сҩыза, акы анылхашҭуа. Мамзаргьы лара дсыцхраауеит агәыр аҵала, ма ашьақар шәара. Ара иҟаз аныԥхгаҩцәа иҳарҳәон, адиабет уи цәгьаӡам, уи еиԥш шәыҟоуп, шәшыҟац шәыҟоуп. Зны-зынла ашкол аан исазҵаауан, адиабет цәгьоума? Сара исҳәон, ицәгьаӡам, ауаҩы имш шныҟәиго убыс иныҟәигоит. Ҳара ҳҭыхрақәа анымҩаԥаагоз анацәеи ахәыҷқәеи алекциа дырзаԥхьон Урыстәылантәи иааз аспециалист, ашьақар чымазара змоу ауаҩы изин апроект автор, азиндырҩы Елизавета Теняева. Елизавета лхаҭа 19 шықәса ҵуеит адиабет лымеижьҭеи. Ллекциа зызкызгьы ашьақар чымазара змоу ауаа рзинқәа рыхьчара акәын. Ихадоу лтема ахь диасаанӡа Елизавета еизаз ирзеиҭалҳәеит ас еиԥш ахырхарҭа шалылхыз. Когда я училась на юридическом факультете, я себя вообще не видела в защите прав пациентов с диабетом. Просто мне однажды в поликлинике при очередном посещении отказали в инсулине. Этот момент совпал с тем временем, когда я самостоятельно поставила помпу, и я уже смирилась покупать расходные материалы за свой счёт. Дополнительная необходимость покупать инсулин, она меня просто эмоционально разбила. Я понимала, что в целом, да, я найду деньги на инсулин, я как-то выкручусь, но тем не менее для меня вот стало шоком, что моё родное государство отказало мне в жизненно важном препарате. И тогда я просто пообещала себе, решила, что я разберусь с этим вопросом, добьюсь защиты своих собственных прав, стала потихонечку изучать вопросы лекарственного обеспечения пациентов с сахарным диабетом в России, потому что тогда вообще не было никакой систематизированной информации где-то в интернете почитать, посмотреть. И мои посты, которые я писала в сетях, они расходились на большую аудиторию. Я видела, что мои посты приносят результаты, и я поняла, что я в целом могу уже стать тем человеком, который будет помогать пациентам с сахарным диабетом знать их права. Аԥсны адиабеттә еилазаара алагер аҿы еизнагаз аҭаацәеи ахәыҷқәеи иреилдыркаауан ачымазара аҽамырӷәӷәарц, ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭарахь имиасырц азы ахымҩаԥгашьа ҷыда шныҟәгатәу. Уи азы ухы аус шадулатәу, ишыԥхьаӡатәу иуфо, шаҟа уфо, нас аинсулин шаҟа улоуҵо. Аҭаацәа рзы даара ихьанҭоуп ари ачымазара адкылара. Дара абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа уадаҩ ианақәшәалак, ауаажәларратә еиҿкаара агәкаҳарак ҟамҵакәа, иаарласны ацхырааратә процесс рҽаладырхәуеит. Хышықәса рахь ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа ирыхьуазҭгьы ԥаса, иахьа мызкы, ҩымз, хымз ирылагӡаны хҩык-ԥшьҩык ахәыҷқәа ианрыхьугьы ҳаҳауеит, иаҳдыруеит. Нас аӡәы ибап, иаҳап, сшьақар абыржә сглиукометр ааҭыганы, сшьақар сҳәоит, хәыҷык иацәыԥхашьозҭгьы, абри алагер ашьҭахь ауаа еиҳа убри рчымазара еиҳа ирныркәашәа ҳбоит. Убри ҳара ҳзыҳәангьы, иара абри алагер аиҿкааҩцәа ҳзыҳәангьы, дара ахәыҷқәа рзыҳәан, аҭаацәа рзыҳәан шьаҿа дуӡӡоуп. Алина Ивазиан 10 шықәса лхыҵуеит. Лара хышықәса анылхыҵуаз ашьақар чымазара адиагноз лзықәдыргылеит. Лан Кристина илцәыцәгьан уи агәаларшәара. Поначалу, как все родители, они в шоке, конечно. Никакой родитель не захочет принять вот это и осознавать. Но когда это уже образ жизни, ты должен во всё вникать, понимать, помочь своему ребёнку, пока сам ребёнок, ну, не будет осознавать, в чём её особенность. Особенность наших детей — это просто следить за сахарами. Сейчас расплачусь, блин, простите. Ну, как вам сказать, дети разные, они по-разному воспринимают. Мой ребёнок не понимал, почему ей нельзя кушать без уколов, без измерения сахара. Но сейчас даже её сверстники, одноклассницы, одноклассники поддерживают, всегда как бы во всём очень внимательны. Наше общество сейчас в социуме, очень много информации об этом. Раньше-то этого не было, люди как-то стеснялись вот этих уколов, замеров, да, вот как бы они частенько убегали куда-то, не показывали вот это всё, и поэтому получалось, что очень много ошибок. Аԥсны адиабеттә еилазаара аԥшьгарала алагер раԥхьаӡа акәны аусура хацыркын аԥхын. Усҟангьы ааԥхьара рыман Урыстәылантәи аспециалистцәа, еиҳарак аспортсменцәа, ашьақар чымазара змоу. Уи ибзианы иргәалашәоит Кристинеи лыԥҳа хәыҷы Алинеи. Кристина алагер аиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа раҳәо иазгәалҭеит, Аԥсны адиабеттә еилазаара иалоу зегьы ҭаацәак реиԥш ишыҟоу. Мы же не все развитые, да, в каждом этом есть свои нюансы. Есть и юридическое, который сейчас вот мы прослушиваем специалиста. Очень много всего можно узнавать о своих правах, о том, как можно вот грамотно относиться к тому, чтобы получить все вот эти наши вот инсулины и вот сопутствующие все вот эти лекарственные средства. Так что всегда надо учиться, потому что век живёшь, век учишься, и информация, и всё меняется по-быстрому, и мы же не успеваем. Поэтому такие мероприятия очень важны для нас, очень важно услышать другого человека сбоку, потому что мы-то воспринимаем каждую информацию по-своему, поэтому разные как-то вот такие мероприятия всегда нужны и обязательны. Аинтерес змоу алекциақәа инарываргыланы, ахәыҷқәа идырбан амшын ҳәақәа ахьҭоу Гагра иҟоу адельфинари. Араҟа иҳәатәуп адельфинари анапхгара абилеҭ ахәԥса иагырханы ахәыҷқәеи анацәеи шрыдыркылаз. Атуристтә компаниа НТК акәзар, хәыда-ԥсада атранспорт рырҭеит. Аԥсны адиабеттә еилазаара алахәылацәа ражәақәа рыла, ауаҩы ирыцҳашьара злоу, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы аус зуа агәаартыла иахьрыдыркыло дара рзы насыԥуп. Дара гәыӷуеит, есышықәса ари алагер алагер аусура аиҿкаара рылшап ҳәа. Алагер еиҿкаан атәылауаҩратә уаажәлари Европатәи ахеилаки еидоу амилаҭқәа реиҿкаареи иҟарҵаз адгалара ала. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.